Yo jamás te oculté mis pobrezas y aceptaste vivir a mi modo. Dios fue pobre al pasar por la tierra y hoy no más es el amo de todo. No está en mí la ambición de riqueza, ni tu amor tiene el precio del oro. ¿Dónde puedes estar que más valgas y que goces igual que conmigo? Yo tapé tus historias amargas, pero si hoy te me largas lastigo.